Étude des indices anatomiques communs à toutes les incisives maxillaires et mandibulaires, en face vestibulaire et en face palatino-linguale. Le collet anatomique qui fait le tour de la couronne au niveau de la limite cervicale, il représente l'émergence de l'odonte. Cet indice anatomique est présent pour toutes les dents maxillaires et mandibulaires, antérieures ou postérieures. Le bombé cervical se situe au niveau du tiers cervical et du tiers moyen des dents maxillaires et mandibulaires. Il représente le profil d'émergence vestibulaire des couronnes. Les lobes sont très visibles sur les incisives, mais également sur les canines et les prémolaires. En face vestibulaire, on peut distinguer un lobe mésial, un lobe central et un lobe distal. Ils se dessinent le long des faces vestibulaires du tiers occlusal jusqu'au tiers moyen. On peut voir de légères dépressions se former entre chaque lobe, partant du tiers occlusal jusqu'au tiers moyen vestibulaire. Le cingulum est un indice anatomique que l'on retrouve en face palatine ou linguale, des incisives et des canines maxillaires et mandibulaires. Il se situe au niveau du tiers cervical et s'étend jusqu'au tiers moyen. Il forme une légère convexité. Les crêtes marginales se situent au niveau des extrémités mésiales et distales des faces palatines, du tiers moyen au tiers occlusal, des dents du bloc incisivo-canin, maxillaire et mandibulaire. Elles forment des lignes assez aiguës et convexes. Les fosses palatines ou linguales se situent au niveau du tiers moyen. Elles forment une concavité autour de tous les autres indices anatomiques. Le bord incisif se situe au niveau du tiers occlusal. Il est le sommet qui délimite la partie vestibulaire et palatine des incisives. Récapitulatif des indices anatomiques communs à toutes les incisives maxillaires et mandibulaires.